Komisaun organizadora ba preparasaun prosesu Maktoban, saudozu Koronél António Soares da Silva Maukalo, publika transladasaun saudozu nian husi Malázia mai Timor-Leste, to'o prosesu fúnebre tuir dekretu prezidensiál. Koordenadór Komisaun Organizadora, Marciano Juvenal, informa liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Kintal Boot, Dili, tersa-feira ne'e, hato'o ba públiku katak, iha domingu, loron 13 fulan Outubru tinan ne'e, família enlutada, kolega, amigu no parente hotu, tuur hamutuk, estabelese ona komisaun organizadora ba preparasaun prosesu tomak ba Maktoban saudozu Koronél António Soares da Silva Maukalo. Tanba ne'e, komisaun organizadora lori família, faluk no oan-ki'ik nian naran, konvida Uatulari oan, reprezentante instituisaun Estadu no governu, veteranu, organizasaun, grupu, família, amigu, kolegas no parentes, hodi partisipa transladasaun ba saudozu husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, para hatudu sentidu korajen ba família ne'ebé triste hela. Tuirmai akompaña deklarasaun ba programa sira tuirmai. Ba média sira hotu ne'ebé mak ohin hakat mai iha rezidénsia Maktoban saudozu Koronél António Soares da Silva Maukalo, iha Kintal Boot, hodi halo kobertura ba konferénsia imprensa husi komisaun organizadora no família enlutada Maktoban saudozu Koronél Maukalo nian. Uluk nanain, hakarak hato'o agradese ba Na'i Maromak nia grasa no domin. Nune'e ohin ita bele mai iha fatin ida-ne'e ho saúde di'ak, mezmu família enlutada, enkuantu iha momentu triste nia laran, tanba lakon aman funu-na'in ba luta ukun rasik an Timor-Leste nian. Komisaun organizadora hakarak hato'o sentidu kondolénsia profundu ba família enlutada Maktoban saudozu Koronél António Soares da Silva Maukalo, ne'ebé husik hela nia peregrinasaun moris iha mundu, hodi fila hikas ba Aman Maromak nia kadunan santu. Iha biban ida-ne'e mós, komisaun organizadora hakarak hato'o ba públiku, tantu Estadu no governu, instituisaun, organizasaun, veteranus, grupu, famílias, kolega, amigos no parente sira, katak saudozu hakotu nia iis iha sábadu, loron 12 fulan Outubru, no tinan 2024, dadeer-saan iha nasaun Malázia, wainhira saudozu hala'o tratamentu ou check-up ba ninia saúde. Komisaun organizadora lori família enlutadu nia naran hato'o obrigadu wa'in ba parte hotu-hotu nia esforsu, apoiu no kontribuisaun durante ne'e, tantu husi Governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, no Embaixada Timor-Leste iha nasaun Malázia. Obrigadu mós ba Komisaun Kombatente Libertasaun Nasionál, no partes hotu ne'ebé ami la temi ida ba ida nia esforsu no kontribuisaun liuhusi ideia, fíziku no materiál ba prosesu hotu no to'o mai ohin loron. Husi konferénsia imprensa ida-ne'e, komisaun organizadora hakarak atu publika ba públiku hotu kona-ba programa sira ne'ebé ita sei ezekuta tuir durante iha prosesu mate-isin Maktoban saudozu Koronél António Soares da Silva Maukalo, husi nasaun Malázia to'o iha Dili no prosesu fúnebre saudozu nian. Komisaun organizadora lori família enlutada nia naran hato'o deskulpa ba famílias, organizasaun, grupus, kolegas, amigos no parentes ne'ebé durante loron hira nia laran preokupa no hein ho tempu ne'ebé kleur uitoan, tanba prosesu protokolu nasaun rua ninian, husi Timor-Leste no nasaun Malázia. Tanba ne'e tarde uitoan, maibé konsege ohin mate-isin Maktoban saudozu Koronél António Soares da Silva Maukalo foin arranka mai husi nasaun Malázia mai Indonézia, Bali, iha kalan ida, no aban loron 17 fulan Outubru no tinan 2024, sai husi Indonézia, Bali, tuku 10:30, no to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, iha tuku 10:03 minutu 30. Tuku ida. Aleinde ida-ne'e, komisaun organizadora mós hakarak atu informa katak iha prosesu fúnebre sei hamutuk mós restus mortais hamutuk ema-na'in neen, maka hanesan saudozu Etelvina Fernandes Bidolomau, Abelita, Amelita no anju rua, Sejuina Domingas Bilio. Ho hirak ne'e komisaun organizadora hakarak publika ba públiku kona-ba sekuénsia ba programa ne'ebé sei hahú husi transladasaun saudozu iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato to'o iha rezidénsia no prosesu fúnebre ne'ebé bazeia ba dokumentu dekreta husi Na'i Prezidente da Repúblika de Timor-Leste. Detalle programa maka hanesan tuirmai. Programa transladasaun iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato iha kinta-feira aban, loron 17 fulan Outubru 2024, ho ninia sekuénsia. Alas kortezia husi militár. Pasajen Maktoban saudozu ba rezidénsia Kintal Boot. Programa segundu, programa to'o mai iha rezidénsia Maktoban iha Kintal Boot. Ho ninia sekuénsia, simu Maktoban ho alas kortezia husi militár. Partisipantes transladasaun hola minutu deskansa. Programa terseiru, programa fúnebre, iha tersa-feira, 22 Outubru 2024. Ida-ne'e data tentativa, maibé ita sei konfirma ho dekretu Prezidente da Repúblika nian. Ho ninia sekuénsia, serimónia despedida saudozu no restus mortais iha rezidénsia saudozu ho restus mortais. Vizita última omenajen saudozu no restus mortais iha edifísiu Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál. Vizita última omenajen saudozu no restus mortais iha sede Komité Sentrál da Fretilin. Vizita última omenajen saudozu iha edifísiu Kuartél Jenerál F-FDTL. Misa requiem iha Kapela F-FDTL Metinaro. Serimónia fúnebre saudozu António Soares da Silva Maucalo no entrega restus mortais uma mahon iha Jardim dos Heróis ne'e responsavel tomak ba Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál. Finalmente, komisaun organizadora lori família enlutada, faluk no oan kiak nia naran hakarak konvida lori-oan, instituisaun Estadu no governu, veteranus, organizasaun, grupu, famílias, amigus, kolega no parente sira hodi mai partisipa transladasaun ba saudozu husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, para bele hatudu sentidu korajen ba família lutadu iha hela triste nia laran. Dili, 16 Outubru 2024, Marciano Juvenal, koordenadór komisaun organizadora. Obrigadu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.